ASOM asamalong khai pharohini sose phurkimo hem ki kempon jalam rong phorat pen chidon dun thakhe All Karbi Anglong Midday Meal Cook Helpers Association mate AKAMMCHAR singchit pen mai kachapapon Joint Christian Committee hin pen pre-Christmas katalon pon ajay mek kedeng pon. Pre-exam Havarason thak si Amrang constituency along ta Unity, Victory and Prosperity amai kapaman pon. Aprangsi Northeast Karbi Life kila kata doan apan kardom bejidiklo kardom nili berda than bangpi sami merlini tiga tharpi tak dipidi prime time bertam tonpen arjuponitha All Karbi Anglong Midday Meal Cook Helpers Association mate AKAMMCHAR singchit pen mai kachapapon Kedamtang mate jong cheklo ni phai ka thomar ni Adap pen Devi Higher Secondary School D4 long All Karbi Anglong Midday Meal Cook Helpers Association atum pen arsigjit pen krungching sai mai kepadopon All Karbi Anglong Midday Meal Cook Helpers Association kedamtang surihini rasir ke paningkan amahang pathek ponlo School along anhan kituna bainong cheklo ejon suri sira phar phovet pet ke hemtun isi ka chipangreng jephan ki sungdo puchini si All Assam Midday Meal Cook Helpers Association General Secretary Sunil Rongpi, All Karbi Anglong Midday Meal Cook Helpers Association Maipu Sangpi Rupali BP Lapen, Lumbajong Block Pen Sangpi Onima Tironpi Anparta Romila Terangpi Atum, Kedamtang Pen Penang Anharni Pen Jesong Ponsi East West Karbi Anglong School Along Tin Anhan Kituna Tumbainong Chekloejon Suri Serkebra Parotrok Nang Pibek Nangji Pusi Kehang Paduponlo. Langdam senang Assam pen kaprek state along ke school along anhan kituna bainong cheklo jon along suri kepra pharo pho an pipon lasi East West Karbi Anglong school along tin anhan kituna tumaphanta cheklo jon bainong suri sir kepra pharo truck kelong bek nang jia rondo lasot si All Assam Midday Meal Cook Helpers Association General Secretary Sunil Rongpi pen maya long kachetong dun cook helpers klembang phiat tumaphan than pachini pon Sunil Rongpi nili non amat ke nili arpu ke la All Assam la Midday Meal Cook kum Helpers Association lo GS lo le sipini dak nili tum lumbajong SSA angkangar lo tundang ni marli tum han pini dak DAV Higher Secondary School lo naga humri la pen maita dolo athemala pona ningkan kachisong mate kemang pen sita me alang litum la pharokor krephovet atangka pen masih alang litum hemihum solaina kok lasi pharok krephovet atangka pen ke hemihun suliunde lasi pinini litum alang litum phan lan sose afra alang litum akai mate ke klar ponji phan ni litum kachesong pedobom lo Guwahati rong supilo sita me ni litum high court pen batai ni litum dharna hai hui sita me Guwahati rong supilo batai trokep ta soselo sita me government atum non sita me alang litum mesen kaching saya bi pilang lasi piniar ne nilitum high court bang pinang koglo All Assam mate Karbi Anglong chilang pet pen lasi alang litum kadimana bangke non bangke high court longke tangka suri sirkebra pharo trok alang litum long nangji athema arnisi pen pharo kithom hajira chilai nangji lapen alang litum phan permanent mate thirthip na ipu alang litum kadiman laso puthak se high court long ni litum ki pido lasi alang litum akengri pini ki bangke high court kurichot ke sulile lasi alang litum documents mate alang litum rideng ko PPC doma laso bang high court atum ke hanglo lasi laso teksi pini naga che humri lo lasi alang litum farman ka che song ke pedolo high court long sitame non alang litum non high court long sitame kesta suliboy sitame non alang litum ke high court sitame 90% an ke kamchun pon tanglo lesi nak Karbi Anglong ke doni marli tuman sitame non prabjin pen non ako puthot nilitum documents ponthuliji la bangke tarik re siar ni lesi la so phrang nilitum la Karbi Anglong Midday Meal Cook Association West Karbi Anglong mate
nongka moka malong do lasi nang pali pe ji phansi pini da kajing wai ka chingsai mate jithan che pere phansi dak die bhi higher secondary long sitame pedopon lo athema non bang ke nilitum ka chini dun ateng pulutang te inot sarpi mar not inu sopin so tum no ningkan ke thom master rule choklem de da phike latum permanent ke long nang ji phan ke right duwek puludak bang ke labor jituni ki aronalong ke tokdo lasi alang litum ke ningkan ke thom ke suselo ningkan non krenar kep suli boilo ningkan surhini ra pharo phopen danglok nonan sita alang litum claim boilo sitami piniar ni central government mate state government tum mesen pen alang litum phan pi pajir pon pe dera joine si piniar ni nilitum high court bange claim nang koklo lasi non jituni ke nilitum kachini duna teng pulutangte non mane onariam mate alang litum ke baji oputha ka bangke 100% mane final angdeng sile bomlo mate pangdak delang mate la pu ana tangka pu bangke assam government mate central government atum pangdak delang la so phansi nilitum la chonghong prong lo la nai chingwai gen de la ke lomba jong phanchot ma karbiang long la bangke non nilitum ka chingwai pon ke piniar ni ke eni lumba jong lo mate daga karbiang long kado kabe atum phansi tame la SSA Krisi angkang arlo ke do ni marli tum sitame chini ne tum sit aphan sitame pini dadak mane news pen sitame pa chini lo kado kabe tum sitame dak nang cheram nang chito dun nang po athema alang li tum future atum phansi ni li tum ta kachi songpot pedopon bom lo Staff reporter Govinti So report North Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta Arjuitha. JSOM asamalong khai pharohini sose phurkimo hem ki kempon jalam rong phorat pen chidon dun thakhe kedamtang niphai ke thom lakhain ko rathok dwarbagori constituency ke parlo dolamara angkang pi thepai ke eralong lialong jonogosthia sanskritik oikhya manch mate JSOM matum pen kedamtang nahorbaria long lialong asama long khai pharohini sose atumaphan phurkimo hem ki kempiji pa puthak rong phorat tum longle pi thekhe pusi lamthe chipaklangpon Lason si jonogosthia sanskritik oikhya manch mate JSOM matum pen asama long khai pharohini societum do latumaphan mahang ke thekdet pen kithian phurkimo kibi jia hem ki kim ke rangpon jia phan ke damtang November niphai inkoira pho surihini rain kore ka thomarni langdamlo bangso ke langdam pot news along theklok pen rong phorat ningduklo Lapen nahor baria long le along ke nilitum pek potek the nilitum ha phisar phusar hut pen chuti ki chorche ke chopalo madim lo jongsi bangso dim nang charai bor idet plotangte ingtang kring pen sodak pen che song ponji pusi pini rongrat tum pen arsik jit pen chingki chingbai pon Lapen bangso hem ki kimpon ja long jongsi dolamara havar arat mate karbia khai tum jonogosthia sanskritik oikhya manchatu malong lamdon chipidun det ridak chipidun det plotangte nilitum ingtang kring sodak ardi dojot pen che song ponji pusi ningje pon Jonogosthia sanskritik oikhya manchatum pen kaningji panalam the kopi koson ma arju sidang la pen thepai ke era rongarat pithek pusi ning kaningje jima mate pithek the pusi kaningje jima lam le angton pen arjulona নিশ্চয় পাব যেহেতু সাংস্কৃতিক সংৰক্ষণ ক্ষেত্ৰটোৰ নাম আমি বৰঘৰ ক্ষেত্ৰৰ নাম দিছোঁ এই বৰঘৰ ক্ষেত্ৰ এটা সময়ত গৈ ই কালচাৰেল কেপিটেল হিচাপে ইয়াতে পৰিগণিত হ'ব আৰু যেতিয়া ইয়াতে এটা কালচাৰেল কেপিটেল হিচাপে পৰিগণিত হ'ব ইয়াত চাৰিওফালৰ পৰাই জীৱিকাৰ কাৰণে উপায় সৃষ্টি হ'ব এই ক্ষেত্ৰখন আমি অকল সংৰক্ষণ ক্ষেত্ৰ বুলি আমি বছৰেকত এদিন অহা ক্ষেত্ৰ কৰিব বিচৰা নাই এই বছৰৰ 365 দিনে চলি থকা এখন জীৱন্ত সংৰক্ষণ ক্ষেত্ৰ পৰিণত কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু ইয়াত আমি 365 দিনতে সাংস্কৃতিক গৱেষণাৰ কাম চলি থাকিব ইয়াতে পৰ্যটন ক্ষেত্ৰৰ ৰূপে পৰিগণিত হ'ব ইয়াতে মুঠতে জীৱিকাৰ কাৰণে ইমান বেছি সুবিধা বা অৱকাশৰ সৃষ্টি হ'ব আসলতে এই সাংস্কৃতিক বৰ্গৰ ক্ষেত্ৰৰ চাৰিওপাশে এটা বৃহৎ টাউনশ্বিপ ডেভেলপ হোৱাৰ মানে চান্স মানে সম্ভাৱনীয়তা আছে সম্ভাৱনীয়তা বুলিও নকওঁ হ'বই কাৰণ এটা
ক্ষেত্ৰ য'ত শিক্ষা দীক্ষাৰ পৰা সংস্কৃতিৰ পৰা সকলোবিলাক চৰ্চা গৱেষণা হ'ব ইয়াতে চাবলৈ মানুহ আহিব চাবলৈ অহাৰ লগে লগে ই পৰ্যটন ক্ষেত্ৰ ৰূপেও পৰিগণিত হ'ব আৰু পৰ্যটন ক্ষেত্ৰই আজিৰ যুগত পৰ্যটন হৈছে আটাইতকৈ হাই য়েল্ডিং এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰী আৰু আমাৰ আটাইতকৈ ভাল হৈছে আমাৰ ওচৰতে ৱৰ্ল্ড হেৰিটেজ চাইট কাজিৰঙা আছে আৰু ৱৰ্ল্ড হেৰিটেজ চাইট কাজিৰঙাৰ লগতে লাগ খাই থাকি আমাৰ এইটো কালচাৰেল হেৰিটেজ চাইট হিচাপে আমি যেতিয়া পৰিগণিত হ'ব ইয়াতে আমাৰ স্থানীয় দেশীয়ৰ উপৰিও আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যটকৰ ইয়াতে আগমন ঘটিব গতিকে ইমান বেছি অৰ্থনৈতিক কাৰ্যকলাপ ইয়াতে সৃষ্টি হ'ব এতিয়া টাউনশ্বিপ ডেভেলপ হ'ব to karatum labang solang puthayak nilitum non kaching lum nang kok lakedak 26 nong dorabaguri constituency ang kanglo jitu non la nitum kang dir tono no PS po sia pardo ladak rong pli rong thora do jitu la nilitum anam lom pu kachikrong obang non ko pusono ne isia project pusipu je জনগোষ্ঠী সংৰক্ষণ ঐক্যমঞ্চ লাবাংশ project kewan jitu la nilitum labangsong long mokha labangsong long mokha lo lake nilitum non la pukali ha pisar pusaratum ahut penta lake nilitum theng lo han bate hani phole bak sita me nilitum lake ahot lo la sila so hora khondo bangsi nono bangke ini bahini korte tu pusipuni jum alan chini dak dalang kita mila bangsa khondo konsi long leki pegi pustini tum khobor adulong la silang solong ni tum chedon sekte athema alang tum la bangsa kewan baki paklang lam choro bak ni tum ningoi sita hokpet kewan ya phan bang alang tum ta claim clear nang po bima la bangsong sini tum anghong pilo pulutang te la ke akhei tino konsi la daga bangke isiang hong githolu aku la dang si ason tin ho bisa piet pulutang te la bangsong long bangke mo pajo pensila tum ang ton penta karyang long ang long bangke la tum si puri tupu moke ri tum chai ni la posi kla dak pe ni tum pulo la sila bangsa a project bangke ni tum bangke deng tek tangte la bang solong leke rong an puri lo rong porat sila dake puri lo la ke ha ke cheng penta la ke ni tum area lo la pen an class area la ke tangte la bang so dolam ora long la bang so nani tum la Karbi tum dadak keci jog dun doma pini keci jog keci lang dun son doma munit natum ini kondek doma la so ke dua jo ini pe sinon pini sita me bu pete bang akhai det ke la dak na homri jeke la se pima eli tum amunit ki dun ko jo ni si alang tum ta me la puson dim hori dam thaiglo ke bonta homri nang la ke thang akhai no be ta ke thanam choro po sita hok pe la ke claim pe la kana ke chak si po bang ke la ke ni tum kang ke bang ke separai tiblo la sinon pini ta me na tum long lam ke pakla lo ande tangte la bang so kijor binong lo matangte pini George lang puson sinang tum nang kilang chot sibir tai long la la ke actually ke hoy ki George kolam tu ni tum chini dun de sita me project po horung bang ke ni tum kachini jam nahi ke nang sora bang ke je project pro la ke isi business policy sila tum ke wan la si project pro tang la ke ningkan si la ke momo akai aningkan apa la tum bang ke la pusi long le phelang bang ke dokhol bom po la pe tum ke tan lo news long lo je non asam lo der kuti bangladeshi ke wani polam pulu tang te men ili tum kimot hada me me bang ke hoy tu Karbiang long lo le pangsi ili tum ke chhondi da me ni pima non Karbiang long la dak chola pokali hol Karbiang long ta asona project non ong nei lo la silai pulu tang te la ko pipia palone la bang ke kithe kiding politis ki ja to mali da tu chini lo dalam ora pen kana kilometer dolang la bang solong de ke cerai ke dapen la ke avelo la ni tum la ke ni isi elaka la ke dak ke 5-6 kilometer sana different melo tangte la bang solong le kilang damadim la bang so ki bidan jadim hadak rejai ke klem hemrit doloma la ka dolo la bage la dang ni tum rong pli aran lo ti ong dung aning kana prang ban tami la da ke prang ban ke la lang solong re nang ti rai sini tum sai nang chuti ki bom wang bom lo la pen non na bang ke hala dak ajak ki ding apan ki du thib ye apan pusi nili tum ci sik ci dang bong la so posi hala dak ason arti ki ding ki ajinit ki e ason ki e arti pon lo jasema ke arthek kuwe check la pus hai bari claim lo
la pen pindang ap hilu puda tang te hadak ni litum la dak non gitu doma ke do boma de bang ke ni litum ke dor dilu apo si hala dak bang ke hala dak si buthot ko rong setami ke hip pen gitu dam tuji pat ni tum ci ke dang bom News Desk Report, Nordic Karbi Live. Tang tenona duntu Abirta Arjuitha. Joint Christian Committee Hian Pen Pre-Christmas Katalon Pon Ajamek Kedeng Pon. Nijang Karbiang Long Rongkong constituency ke Parlo Parkong Chihi Pachua Klamalong Kedamtang Mati Jonga Cheklo ni Pai Ketom Hom Kruar ni Joint Christian Committee Hian Pen Pre-Christmas Katalon Ajamek Ing Samjin Pen Kedeng Pon. Bharat Adeda Long Pregjam Adhorom ke Kroatum Dopik Lasong Bong Pen Christian Adhorom ta isi kethenai Adhorom lo Lasonsi Laponat Parkong Chihia Rong Supia Long Kadukave Mondoli Trok Jingrum si Joint Christian Committee Atum Pen Pre-Christmas Katalon Pon. Labangso Pre-Christmas Katalon Pon along Kachipatra Pipon lagi Joint Christian Committee Hian Pensi Chipatra Pipon. Bangso Pre-Christmas Katalon Pon along Manpeng Kethepen Kachitong Duna ke hai Kamson Rongpar General KBC Secretary Bulbul Ekte Daniel Kramsa Rongasar Lapen Penangan Manpeng ke Dotum Chitong Dun si Ali Racham Pidun Pen Ing Samjin Pen Pre-Christmas Pachun Pon. Pre-Christmas Katalon Pon ang kong laki kevangji ingkoy rapor December mate Christmas Day arni Katalon Ponji asitin na mondulia long kopi koson ke klem ke dampen si mesen miet pen Christmas Katalon ke pachun pon thekji mapua puthak kadu kave mondoli troka rong arade tuma phan pachingrum si ason sonalam ke mesita me pin khat pon lapen Christian dhorom ke kroyarat hemphu Jisu Kristo akai ki sung ke boy ke pho nang alamo sita mela bangso Pre-Christmas Katalon Pon ajai mega long than mung pon pen wadaphan aning Samsi Pachun Pon. Aprang si inilah so news live long kelang dan an pantame nal tum do we rat pantame Christmas agardom di pajer lo la pen dangil tum la pu nyot ho North Hong Kong Joint Christian Committee alang tum pen la panso jamek piman lo pen nili phan silam than ji phan pha lo dang na chi tong no long ni ning rong pik lo thate okay Pre-Christmas mate arni ke the arni aprang kapeman la pente arni ke the arni akachiprek ke avelo tema setame moniratum arni ke the arni phan ka chong hong mate mationg ni phaing ko rapor ni lo Christmas arni halabang so arni aphan ka chong hong ke mationg ni phai si pen ke la son si ning chiparong ban po kang hong son si tum piman bon bo apo si la Pre-Christmas setame Christmas alam si jithan po ning aro ka chisik na pen morning ke ther ni an tame la ba so alam si jithan po si ka chipek o ke galilo suno lo nilimen ke bulbul lekhe nili mahang ke ke dirong a along setame ladak ini North Hong Kong long JCC mane North Hong Kong Christian Committee ladak mondri trok pen itu Joint Christian Committee pen Katalon la bangso Katalon kala hello mane arni ke thiari nangle le ko la kang hong ke chengsi ai mek Katalon lo ling ka chiparong thikha ka chek ke do ueno setame hala Christmas hodban ke arni ke the hodban ke ni to mithang amon du si ke dore po adak si ke ro kar chu painting lo ke jo bus painting lo ka do ko ya pro adak si mithang amon du long sila ke do po tame non bang ke ka chi break bang kala hello dak mondli trok Christian atum do la jadi ka break setame Christian men pen su Christo men pen la si vet ason dak ka chingrum la ke sop picture Nijang Karbiang Long Bothat Lang So Hong Kram Pen Long Kirong Pi Report Nordic Karbi Live. Tang tenona duntu Abirta Arjuitha. Pregjam Havarason Thak si Amrang Constituency Long ta Unity, Victory and Prosperity Mike Paman Pon. Nijang Karbiang Long Lakhasir Kep Amrang Constituency Long ta Pregjam Preka Havarason Thak si Unity, Victory and Prosperity Mike Padopon Mateka Paman Pon along ka Preka Chingthura Saya Mota Panong Pitikang lo.
Number Circup Amrang MSC Constituency Sangpi Rina Terangpi Mate BJP Amrang Mondol Committee Atumpen Chipatra Piponsi a Constituency Tinalong Unity Victory and Prosperity Kibidam Asonsi Pinijiri Kendeng Hempu Mukrang Stadium along ta Unity Victory and Prosperity Ajamek Paman Pon along India Mate Bharat Angkang along Long Please State Pen Long Tom Ke Chhattisgarh Rajasthan Lapen Madhya Pradesh BJP ke Hayaning Chiparong Pon Bangso Unity Victory and Prosperity Amay Long Lapen Dr. Tuliram Ronghang Pen Amrang Constituency Radapan Lakaun Epin Akero Pajirlo Hongni MSC Constituency Sangpi Rina Terang Piapan Kapahaya Po Choro Parlo Puta Ningjepong Bangso Amay Long Alo Hisar Po Manpen CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron Baithalangso LA MLA Bidya Singh Ingleng Difuele MLA Dor Singh Ronghang EM Rite Singh Hi EM Mongol Singh Timung EM Prabhat Chandra Taro MSC Het Singh Rongphar MSC Kadom Terangpi Lapen Board Chairman Ward Commissioner Keduan Chitong Dunsi Mayalong RDP Durinti Bangso Unity Victory and Prosperity Relia Long Keongdung Chelsea ASDC Congress Kadukave Suri Sira Phokebraisi Asong Pen Non Kedobam Ruling Party Mate BJP Long Jepa Ogdun Tanglo Mayalong CM Ronghang Sangho Kaning Jepon ke Otomas State Mate Hemprek Tanitum Team Karbi Long Atum Sivanji Arudadai Awas Plus PM Kisan Lapen Kaprek Schemes along Bomlo Langlitum Amrang Constituency Rata Lason Si Ration Card Kaviet Mopan Pinipen Apke Long Lap Jiapan EM Ruinaterang Pia Long Le Humri Damnon Long Et Poputa CM Ning Jepon Lapen Ayushman Bharat Card Sidamya ke Joy Pen Sekacha Langlong Poputa Lamthe Cepak Langpong Klaim saya ang ding aprang Congress ke do ho de sido saya ang ding antame nonil tum isi pen kapicun dia pan sibori kon bom lo Aben sar la non lom la PSLC tum do or die pula labang ke alang tumang dek si sontoy pulo gente alang tumang bong masih ji pulo lake PSLC pen sayang ding kali punan tum da social media ki post do matio da rajas tisu vice president ne pini ki post do lake la pen la indo da munit amen da pini timung wala ta pulo ke lake PSLC pen lake deng pona sayang deng kali lake jongjung na se jongjung pini ki dengan do tai lo Karbi long ki juji pini do tai lo chin do tai lo choibo News Desk Report North Karbi Live Tang di prime time Abirta lapon si kang toning lo kadto kabe panta kurbang thu lapen to me thakme kardong